Mongdor hálot, Mongdot mare hon, tará to kobza gorí félaiye, tarár hátot mare almost Rohingya ókkol beca beci asé, iínor hon hálot óibo, iíne háibo keéngorí, iíne loibo keéngorí, fucá táki bade thiañ diyóre kini nofarer, héndilla kiyótte fucá nai de kini nofarer, elaj gorí nofarer, aziya gorom mare, mane ki, longcong gorí tái nofarer, beci muckilat ókkolor mare tará iín sain gorer. Alhamdulillah, Allah. Alhamdulillah, añára NDO torfóttun Allah dile Bormar mazé foóñsi gái, Mog loi aró akéri dom foijjonto juddojohod gorí zaibolla, Arkanor fúañti koumor mustakbaloré, summa incállah biiznillah taala bála goríbolla. Alhamdulillah, añára beci cántir mazé así. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára bála así, Allar rahmote. Añára de asé ANDF or, Arakan Rohingya National, Arakan National Defense Force or Arakan National Defense Force zibá asé, ibá en goromor boktot, mar báinol, ibá toiyar goijjé hone, ibár background hon, yián to onora hoi faro. Yar agoti, 2-3 macor agoti, mor bura ókkol zai bade uggúa meeting goijjé, duwa tinnuwa dol loiyóre mili bade. Kessú Bangladecor sahara loi bade. Gerame sahara loiye, gerame sahara loiye, sorkaror sahara loiye. Toi tará ibár mare meeting goijjé de ibár mare, ibá toiyar goijjé. Defense Force ibáre toiyar goijjé. Toi ibá, ibár ham ki? Ibár ham óiye de uitará ziyán hoó yían gorón, uitará zikká dira híkka zon, ítara ziyán goittó hoó yían goríyore uitaráre gorí dohón. Báiyain igín, hoindala cúndor cúndor báiyain, nojowan Rohingyar, mane ki, hátor bol, mar báinol, Rohingyar takot, Rohingyar himmot, Rohingyar ummid. Aziya índala zodi nojowan ókkolore zodi agar zodi fucá lalci di, zobordosti gorí, pressure di, family re kidnap gorí, bout dhila reason ere bútore goille de. Kúciye goille de no. Manúic beci tang ói giyói, beci perecanit fori giyói, Bashar al Asador hókumotor uore. Toi íte to fana loi giyói CSK Moscow mare, Russia mare zaiyóre. Toi íte tará refugee boniyóre táke. Ítara zin niki sát diyé de manúic ókkol asé, ínore cuni cuni bade guli sára mare fán mari mari, rastat mare, foñtot mare, hospitalot mare, góror bútore, duanor bútore, toba gorí felon. Mar báinol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu kessú dorkari hóbor loire cumar óilam. Hámica hoi de índala Allar waste hoiyún mar báinol. Agoti añí onorare Arkanor hóbor hoi, Arkanot mare onora ehón hoi faro. Toi ziyán niki Nakaka nga asé, yíanor mane beci toskara ókkolor. Toi yían hono noiya hotá no, yían hono boddo hotá no. Tallai kaferollai boddo hotá, duniya yían ítarallai jonnot, añárállai yían hoit hána. Añí foillar partot mare onorare hoilam, yíanot mare añí onorare yían hoiyúm de ki, Mog kúci gorí faribó, tarállai yían óiye de kúcir zaga. Añára onorállai yían óiye de mehénnotor zaga. Toi ítara faiyé, yían hono aziya first time faiyé de héen no, ítara yar agoti yó beci zaga ókkol kobza goijjé. Tallai tarár bútore skill asé, kucíc asé, mehénnot asé, lekin añárar bútore nai. Añára apna kamiyabir, nizor personalor kamiyabir fisali fori gilam goi. Te añára zehón fikir no gorí añárar wotonollai, añárar zagallai, te añáratte Allah pake niyomotore cíni loi félaiye. Niyomotore kodor no gorí de óile Allah pake niyomotore cíni loi félaiye. Te añárar ziyán niki woton asé, yían óiye de añárar niyomot mar báinol. Allah pake añárare boro dolot, woton zarátte asé, tará hoi fare de woton hode yían ki de. Woton nai de ítara wotonor hálot ki sinibó, kuccú sinibó. Yián mare Mog ehón maijjé, thík asé, base fañsore loi félaiyé, ere bútore kuccú mamala óiye, inai fuillar part ot mare video lamba ói giyé buli hoi no fari, yián mare onorare hoi félaiyi. Héçe bútore duiyán report fa zaiye, ekkán report fa zaiye de kuccú Rohingyar fuain, kuccú Musolman, ar kuccú Borma koum miliyóre tara dóijje, dunú zonore. Te dóijje de héçe butor uore tarare zorgara diye de yián zana za. Te ar kuccúre ziyón mare faiye hiyón mare guli mariyóre mari félaiye de zana za. Te héçe bútore Rohingya ókkol asé, yián hóbor hoddúr sóthik yián hoi no farom. RSO r fuain edde oinno group or fuain Mogor hátot mare dóra háiye, military rinti fupong goríyore thaik gorédde. Te ítarare yó mari félaiye de yián zana za. Te mor hozrot ól, ehón manúic inore maron, haçon, yián hono boro ham no Mogor lai. Yián ítarar regular ham, hámica goré de ham. No buzó? Te zare tarattú raito mone hoó tare raker, zare tarattú mari félaito mone hoó tare mari félar, ehón tara mon mani gorér Rohingya gin loi re. Te in kiyólla gorédde, inor mosús de ki, Rohingyare saf goríyore safai gorí félon, háza félon, Arkanot mare Rohingya hoó de ibá bilkúl no tákok, Tongkot mare zendilla Mog ókkole táke, héndilla sistem eçé Rohingya hoó de ibá bilkúl no tákok. Mor báin ól, onora hoi faro ze bái ende Tongkor rastattú sófor goijjó. Bái ene ine sine, zara añár video ibá fúnor, Tongkottú zara sófor goijjó gari rasta loi, Tongkor Mog igín jongoli januar nani mor báin ól. Kiyólla? In jongoli januar nani. Ine keñsa jinis há, ze niki mane ki keñsa cis háibo. Bari mari keñsa cis háibo, nafagaibo. Hítar zehen dil ki ói dibi? Háiwanor nani ói dibi, januaror nani ói dibi. Jongoli januare kiccú no sine. Sirif ekkán cis sine, kengori háiyum, kengori ítare attack goriyum. Te Tongkor Mog igín mamala ibát mare sirif Mog ek zat no, Mogor fúañti zedugún Mog ókkol, oinno zagar Mog ókkol asé, Tongkor Mog asé, héndilla Engor Mog asé, héndilla mane ki Palawar Mog asé, Pautor Mog asé, Retedongor Mog asé, Chautor Mog asé, Maundor Mog asé, héndilla mane ki Tenduer Mog asé, Chaupior Mog asé, Saituer Mog asé, Budidongor Mog asé. Iín óilde mor báin ól, Mog iín beggúne mili hoiyá thaik gorí baade aziya ítara base fañsore kobza goijjé. Te base fañs to tara kobza goijjé de yián tara elan gorí diyé, thík asé. Aijjó Bormar sorkarottú aijjó elan no goré. Bormar sorkare aijjó elan no goré. Te añárattú wait gorán foribó, intezar gorán foribó. Bormar sorkare yar age ki hoiyé? Añára hánnasún eri no diyum yián, mana di no félaiyum. Ítarattú himmot táile ítara maitto hoó. Himmot bade tara kore mariyóre loi félai de yián tara zaher goijjé. Balke aziyar bútore tara janda roi foijjonto dua, Welcome to Maungdaw ziyán asé, yián mare kore tara janda gara di félaiye Mogor logore. Toi aijjó Bormar hókumotor torfottú aijjó hono hóbor no aiyé. Mor báin ól, dunuwar Rohingya ducmon. Dunuwar kála ibá hoóñtte loite soler, kála ibá zoriya hodún Rohingya duniyattú cóhid ói giyói, onora beggúne hoi far. Tuáñr dañr family no táileyó, ziín niki cóhid óiye, kotol háiye, zulum háiye, íin ódode tuáñr dañr family to Musolmanor torfore, Rohingya zator fore, tuáñr dañr family r bútore to, mumenor torfore. Toi mor hozrot ól, ehón Moge kobza to goijjé, kuccú manúic tara matá gona detention ot mare gola félaiye, ar kuccú manúicore zorgara di. Te manúic iginore zorgara di de héçe hodún, bekosur Rohingya hodúnore zorgara di de yián zana zar. Héçe kuccú oinno dolor hodún hátiyaror party dóijje de yián yó zana zar. 18 zon hoddé asé, 12 zon hoddé asé. Aijjó yián hoddúr atte sek de yián hoi no farom mor báin ól. Yián mane añí onorare uggwá video show goríyum, video ibá onora saiba. Video ibát mare takriban 2 minit video, kuccú Rohingya ókkole video ibár cánot mare hátiyar tuille de kuccú Rohingya ókkole. Toi ki hoddé yián añára sai. Toi video ide mor báin ól ibá. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, añára ANDF torfóttun, Allah dile. Alhamdulillah, wahdahu. Alhamdulillah, añára ANDF torfóttun, Allah dile Bormar mazé foóñici giyói, Mog loi aró ahéri dom foijjonto juddo-jihad gorí zaibolla, ar kamiyab óibolla koumor mustakbalore, summa inshallah biiznillah taala, bála goríbolla. Alhamdulillah, añára beci cántir mazé así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añára bála así. Añára asé ANDF or Arakan Rohingya National, Arakan National Defense Force or. Toi ítara óilde Arakan National Defense Force, ANDF. Toi ibá acánok endilla mahól goromor boktot mare keéngoríyore toiyar óiye guruf ibá. Cíciyan zani. Arakan National Defense Force zibá asé, ibá en goromor boktot mar benol. Ibá toiyar goijjé hone, ibár background hon. Yián to onora hoi faro. Yar agoti, 2-3 macor agoti, mor bura ókkol zai bade uggúa meeting goijjé. Duwa tinnuwa dol loiyore mili bade. Kessú Bangladecor sahara loi bade. Gerame sahara loiye, gerame sahara loiye, sorkaror sahara loiye. Toi tara ibár mare meeting goijjé de ibár mare, ibá toiyar goijjé. Defense Force ibáre toiyar goijjé. Toi ibár ham ki? Ibár ham óilde uitará ziyán hoó yían gorón, uitará zikká dira híkka zon, ítara ziyán goittó hoó yían goríyore uitaráre gorí dohón. Nobuzó, zendilla Israile zedugún niki gulam ókkol faler musolmanor nam di, íinoré zetónor mare ziyán goittó hoó yían gorí di. Háre kúci goré ítara? Israiloré kúci goré. Hár andarot goré? Israilor andarot goré. Toi iya onoráre aññí cíciyan buzáito saidde kiyólla. Tonzim ibá toiyar goijjé. Iín nojowan ókkol, zigíne ki harone toiyar óiye yían Allah behétor zane. Allahu alam, óite fare tara saccai koumor dorot loiyore tara hoór, añára koumor dorot loiyore goliddi, añárar koumor right olla goliddi, añára ahéri sañs foijjonto fight goríyum, en no hoó, tara hoódde ki, añára kafer eginore furan foijjonto fight goríyum hoiyé. Yían mara hotá forok. Añára ahéri sañs foijjonto fight goríyum no hoó, añára furan, Mog iín furan foijjonto, añára final foijjonto fight goríyum hoiyé. Toi tara mori zaile goi, tara zodi agar zodi cóhid ói giyé goi, toi fight hone goríbo? Te guruf ibá to nam onora hoi faro. Defense Force ibá, National Defense Force ibá. Toi ítara mori zaile fight hone goríbo? Toi tarar hotát mare yían mare ekkán sára uñre nisói tok goi, yían hono osubida nai. Lekin aññí yían hoito saidde, báiyain igín, hondilla cúndor cúndor báiyain, nojowan Rohingyar, mane ki, hátor bol, mar báiyain, Rohingyar takot, Rohingyar himmot, Rohingyar ummid. Aziya endilla zodi nojowan ókkolore zodi agar zodi fuisá lalci di, zobordosti gorí, pressure di, family re kidnap gorí, bout dhila reason ere bútore goille de, kúciye goille de no. Onora dikor, ettén sere olfo guruf ibáye ki gorí faribo? Ki gorí faribo Mog loiyore? Guñça sorkar loiyore no farer. Guñça sorkar loi, sorkare tara loiyore no farer dóile, ítara keén gorí faribo? Kiyólla kaferor babote hoidde onorare aññí. Toi i báiyain igín óilde nojowan iínore uitará bura ókkole toiyar gorí théli diyé de. Kiyólla? Hítara bout dhila nam ókkol di saiyé, ARA di saiyé, Arana di saiyé, RSO di saiyé, bout dhila nam ókkol change goijjé, lekin success no, kamiyabi no. Finally, ibá toiyar goijjé, ibáre théli di. Ki gorí faribo ítara? Ki asé ítarattí? Experience ki asé? Ítarare training diye hone? Toi báiyain igín loiyore añár loiyore hono ducmoni no zati. Báiyain igínor uore añáttu duk lage. Din óilde añára Rohingyar aas ókkol, Rohingyar himmot ókkol, Rohingyar takot ókkol. Aziya endilla hodún hodún nojowan ókkolore ei bura ókkole ki goijjé? Golot zagat estemal goríyore duniyat fura fela bái. Lekin iín beggúnor zimmadar hon bonibo? Zigíne toiyar goijjé zobordosti gorí. Bout dhila reason loiyore tarare golai de asé. Bibi baccare kidnap gorí, yáto family re pressure di, yáto fuisá loi, yáto domki loi. Allahu alam, Allah behétor zane. Lekin sóiyi sóiyi koumolla zodi ham gorí óito guruf ibá. Almost fight gorer de guruf asé né nai? Arakan Rohingya Salvation Army re duniyaye hoddúr support gorer de. Balke AI software foijjonto dua. nizor hókolla buli lore de yián AI software ziba robot asé, ibáye foijjonto hoi di félaiye. Mar bainol, technology. Aziya Arakan Rohingya Salvation Army no táito, group ibá toiyar óito, thík asé. Dilore buz di faitto. Group toiyar asé. Toi buzá zadde zin bura ókkol asé, igine koumor kamiyabi, koumor cánti, koumor right no sá de yián zana no sá. Yá 30-40 bosór foijjonto zindala no sai, yá yó no saibo, sámme yó no saibo itará. Clear yián ammara onora buzi faron. Itarattú zodi koumor dorod táito, koumolla zodi ador táito, group ibá no banai. Ói añára bura bocót mare boc ói giyói, mootor bokto ói giyói, Allaré óile razi gorí fari né sai, tuáñra añárar fokkótti itarar hañsé zo, ARSAr hañsé zo, zai bade tarar loi difa goró. Yián hoibo de zagat mare mar bainol, onora babi so. Ar ki goijjé? Khususan group toiyar gorí dira di. Te báiyaindore to ziyán hoór dibo yián hoibo. Hoto rokomor reason loire báiyainde iyót boicce. Mar bainol, Arakan National Defence Force zibá niki ehón toiyar goijjé, iín óilde ugín ziíne yar agottú óilde koumore lutar de, koumore toba gorer de itara. Eto boro group, 10-15 házar foijjonto freedom fighter. Aijjó mar bainol kuffar ókkol loire lorai gorer de. Aijjó foijjonto to woton azad gorí no fare. Olfo group ibá short time ot mare create ói, ibáye azad gorí faribo de yián onora buzón né? Hoó sai. Kengori azad goribo? Leader honnúa? Zimmadar honnúa? Spokesperson honnúa? Commander in chief hon? Bas aiyóre koumor muúntu social media r mare hoi diye, ói añára mane ki? Hotá hodún cíkai de, ar hodún dilottú hoó de hotá. Dilottú ziyán hotá hoó, yián óilde Allah pake hoó bade. Niyotor uore depend. Ar ziín cíkai de, iín óilde cíkai diye de hotá. Ót gorí fare. Hone hone hotá hoibo, yián zaiyóre camera re, video camera re gore. Te lekin igín báiyain igínore to honodin no dekí. Cehara saf sutora dahá zar báiyain igínore. To iínore hon reason loire golaiye. To sirif añár moksus yián hon, índala group zedún koumottú uiththé, ki goijjé ki no gore comment ot mare onora hoi aiba. ARSA r bútore de goli bade ARSA r uniform fini zeddún crime ókkol goijjé, ziínor zoriya aijjó foijjonto de bicícca báiyainde ARSA r hákikotore sini no faren no ni? Índala group igínor zoriya mar bainol kengoriyóre koumor mofadolla hás óibo onora hoó sai. ARSA r bútore goli zulum gorí fare de óile índala group igíne kengoribo fán lage. Lekin besara índor hono doc nai. Doc hárar? Tarare zara create goijjé. Yar agotte nobi Hussainor halot deikko, háilla thenge zuta sára training der. Ziyán te hoór, ugán utara hoór. No buzón? Goruye sólore cíkar de, sóle gorure cíkar de no. Háiwanottú damak táibo né mar bainol? Commandery goron, hátiyar tulon, self defence goron, jihad goron, mamuli hotá buli táijjo no onora. Tui edda iccí second imagine gorí no fariyó, niyot boiyóre, fúniyóre, in direct moidanot mare practically zai bade onor dañtti iccí second ore buzi fari indi. Ítarar ek ek minute, ek ek second, hondala goríyore tara self defence gore diyan, tara dalla hoi fare. Tarar theng ekkán koborot, ekkán zobinot mare, e halotot mare tara. Noóile moot, cóhid, noóile gazi. Lagatar cóhid ódde báiyain ókkol onora fúno. Lekin etodin foijjonto thori kiyólla asé de, foillar bidiyot hoiyé, hoçé mumin, hoçé kafer. Tamam kaferor takot, kuwot, cokti ek faldot mare rakó, sirif uggwá muminor kalima dusra faldot mare rakó. Tamam kuwot ki ói zaiboi goi? Zori zaiboi goi. Muminor kuwot bari ói zaiboi goi. Lekin mumin undala ón foribo, ziba pura Allah pakor hukum, Sura Al Fatiha lóti Sura Al Nas foijjonto mukammal ibar bútore fazam foribo. Edduron mare bos no gore, ibatte abbar Rosul sallallahu alaihi wasallamor pura zindigir torika apna manai lon foribo. Híbar ozon bari óibo. Aijja mar bainol ARSA iba jomat iba aij foijjonto, long time foijjonto, 8-9 bosór, in mamuli hotá ne. Sori takon hodde egin. Kiyólla itarar bútore saccai asé, imani dolot asé, Allar belief asé, Allar uore yekin asé, ítalla Allah taala tarare long time foijjonto raikké. Te ehón to zin niki jong óiye, iba to Mog loiyóre military loi no óiye. Ehón lagatar aró hokkán zagat mare jong ókkol soler, Engot mare jong soler, héndala Guat mare jong soler, héndala mane ki Chowpiyut mare, Tedut mare, bibinno zagat mare jong soler. Te yián to tara elan gorí diye, tara mane ki kobza goijjé de yián. Aijjó Bormar news ottú aijjó, Bormar torfóttu aijjó kuccú no hoó, sorkaror torfóttu. Toi ítallai añárattú wait gorán foribó. Ehón añára hála hátá ki gorí no fariyum, báfa sinta gorí no fariyum. Yián hoitó mone hoór mar báinol. Yían mare indala, areggúa indala mane ki, yían ekkán añí onoráre foto dahái, so, Rohingya ókkolore, tarar gaththí musa ókkol tula bade, héndala ekkán foto. Toi onorá so. Toi mar házarot ól, iín óiye de hósusan Arkanor hálot, ar kuccú maincóre bañdíyore loi zargói de eçé, Rohingya ókkol yó dahá zar, oinno koum yó dahá zar. Hákikot eçé bútore lojik estemal goijjé tará. Bormá dóijje de dui tin zon Rohingya, untí tará almost dóri raikké de Rohingya inore Bormar bútore cúmar gorí de hát baniyore añára itarare dóri félaiyi. Óito fare, bout dhila rizon, mar báinol. Aijjó yiánor hákikot añí nize giyan no gorír. Toi muúmikká hoi fariyum, ki óibo de yián. Aijjó to duwá dicmon, to uggúa dicmon na, hóti giyé goi. Toi Mok iginor target sirif military re maron no, inor target Rohingyare yó fura felon, hótom gorí felon. Yián añárar koumottú zana táham foribó mar báinol. Toi yían mare Mogor news ot mare mar báinol, yían mare Mogor news añí onoráre Mogor news ot mare liké de tará. Hóde añára mani Mongdor ziyán niki, tará ziti giyé goi base fañsore. Toi yián mare tará, yián hoitó sar de ki añára kuccú manúic ókkolore dóri raikkí, héçe bútore kuccú Bormar hókumotor zin niki raci ókkol asé, tarar boji ókkol asé, tarare añára dóri félaiyi. Toi itarare ehón añára koidi banaiyére añárar héçe raikkí. Toi itara kobza goijjé de takriban Disembar 8 tarik binna 9 baze 30 minit lotik. Toi abbi itara mani ki héte théng goijjé, yar fore te complete mukammal baki za asé inore 10 tarikot mare complete ki goijjé? Théng goijjé. Itara balki yián uddá hoódde ki Mongdo Miyo lotik appa awi Mongdo foijjonto aró zaga Bangladec no, Bangladecor nize ziyán asé, Bangladecor border ziyán asé, yián foijjonto añára kilomitar maingbong 271, 261 main, mani ki Bangladec Myanmar nize, Bangladecor nizer foijjonto añára ki goijjí? Kobza goijjí, théng cók goijjí. Aró itara hoódde ki añára Indiar nize ziyán asé, Borma loiyére Indiar nize ziyán foijjí, Pallawa hoódde, ikká foijjonto añára ki goijjí? Kobza goijjí. Mani añára yiánore ziti faijjí, yián hoitó sar de riya mar báinol. Toi yián itara news ot mare elan gorí diyé de cis mar báinol. Toi aijjó Bormar hókumotor torfottí aijjó elan no goré. Toi Guwat mare yó odode zobordos fight ókkol soler, city council ókkol loiyére, CB hoóde inore city council buli hoó. Toi itara loiyére zobordos fight soler. Toi takriban itara Ngattain Chong Pyong Sui goijjé de 100 military re añára ki goijjí? Move goijjí bo. Ekkán zagattú arekkán zagat mare, Ngattain Chong hoóde zaga yián mare añára loi zaiyí, 562 mare, dera, zokom bai de riya, injury óiye de, 100 zon itarare añára move goijjílam. Kobza goijjí de yián zanai de riya. Toi tará héçe yó marer, zobordos marer. Ehón filhal mar házarot ól Mongdor hálot, Mongdot mare ehón tará to kobza gorí félaiye, tarar hátot mare almost Rohingya ókkol beca beci asé, inor hon hálot óibo, ine háibo keéngorí, ine loibo keéngorí, fucá táki bade thiañ diyóre kini no farer, héndilla kiyótte fucá nai de kini no farer, elaj gorí no farer, aziya gorom mare, mane ki, longcong gorí tái no farer, beci muckilat ókkolor mare tará iín sain gorer. Toi tarálla dua gorí nara, zara bái inde lekáfora zano, lekáfora goríba, Twitter ot mare, Facebook page ókkolot mare, añára to zubanot mare, za Allar wasta hom forer hom Allai hoir. Tuáñrar uore yó zimmadari asé, mar báinol, zara lekáfora youth generation ókkol, onora yó cis iginor uore focus goró. Tará tará morok goi, dicmon dunuwa, ze moribo morok goi, ze basibo basok goi. Yián añárar loi hono fatta no goré, añárar loi fatta goré de. Añárar mozolum ókkol tarar andaror bútore asé de, iín loi añárar loi fatta goré. Iínor hon hálot, iínore keéngorí añára nila fariyum, mar báinol. Bormar sorkar ehón onora só, PDF loiyére raite dine fight ókkol gorer. Hé, toi híte híkke zehón zor diye, híkke zor di no farer. Toi manúic uggwá hommikká theng tani faribo? Mar báinol, zendilla Sri Lankare nadiyai diye, Nepalore nadiyai diye, Bangladeshore nadiyai diye, ya Siriare nadiyai diye, héndilla odode Bormare yó nadiyai dibo. Mar báinol. Toi kobza hone gorí félaibo? Cina gorí félaibo. Indiyar de Cinaye kobza gorí félaibo. Kiyólla zaga iín mare almost kobza goijjá Indiyar de Cina. Toi ítalla onorare cúrut mare ki hoiyí, Tangukor Mok igín. Iín business hóde igín, lumuye hóde igín nisine. Híine sirif mare de, haçe de, híin sine de. Ehón ziín niki jongoli ókkol asé Mog, híin beggún Tongkókor Mog ókkol. Héndilla cúñta ókkol ítara gañottí mar báiyain ól, jongolot mare feñçaiyóre sole de, héndilla jongoli januar hái táke de, héndilla iín óiye de. Toi iín to mar báiyain ól Arkanor hóbor, yíanot mare añára perecani no óiyon incállah. Añárar bái boin ókkolla, añárar maa boin ókkolla añára báfa sinta gorí. Toi yíar bútore ehón filhál yían hoito mone hoór koumoré añátti. Mor házarot ól, añárar zibá niki freedom fighter asé, toi ibá loiyóre to aijjó jong no, jong to ibá loiyóre to baki asé. Toi ibá loi to jong óiye de, iín to ambush ot mare, misunderstanding or zoriya, afosot mare maijjé, tara maijjé, índilla mare maramari óiye de. Hono maramari, domfor hoi maramari diyé de hén no. Military loi zendilla tappate maijjé héndilla no. Yá zibá jong asé íba óiye de ARSA loiyóre. Lekin ARSA to active ot mare zaga ín ot mare to asé, alhamdulillah. Mar báiyain ól, ehón onora añárattú baáror decót mare táki ki gorán foribó, bútore táki ki gorán foribó, fottí din hoóir hotá ki. Añára baárottú ekkána sára dil dhoóñr gorán foribó, dil bodda ubosé on foribó añárattú, foilla 1% dile yá 2% on foribó, bái endilla. Héndilla ground or bútorottú zará niki foilla fua uggúa zagat mare, héndilla duwa dibálla kucíc goríyo. Toi ground ot mare asé de bái ende fuain loiyóre modot goríbo, baáre asé de ítara mal loiyóre modot goríbo. Zane de mal duniyan añárattú haré muhaiya gorí don foribó, oinno guruf ore né naki ARSA re, faisala onorar hátot mare mar báiyain ól. Ehón filhál moidanot mare fight goré de íba guruf honnúa, ARSA. Ítalla añárattú muhaiya gorí don foribó de guruf íba óiye de honnúa, ARSA mar báiyain ól. Toi Allah taala beggúnore sáajjo modot gorí faribálla toufik douk. Mar báiyain ól, yían mare ummid no háraibá. Aijjó to Mongdo giyéri, Mongdor kuna atorafot mare bakor fuain ókkol asé to, freedom fighter ókkol asé to, zin movement mar báiyain ól. Allah ziyán saibó yían óibo de. Hono osubida nai. Allah hár woktot mare mozlum íginor sáte behétorin faisala goríbo, yían ummid rakíyo añára Allar hañsé. Toi iín óiye de mar báiyain ól Arkanor hóbor. Toi yar fore añára Middle East or hóbor. Middle East ot mare ehón onora dekór. Middle East ot mare Bashar al-Assad or kahani ite zaigói baze ehón kanun foijjonto dó lagu ói giyói, bazar wagera dó kúli di félaiye, manúic wagera nela gola gorer, kucú kucú zagat mare no. Toi ehón héçe bútore héndilla PK group, héndilla HTS group, toi yar forettí rebel hoile hoó ítara. Toi íne ehón rebel zibá asé, íbaye ki gorí félaiye? Hókumot lagu gorí félaiye. Tarar minister foijjonto dó toiyar ói giyói, zibát mare aziya first meeting óiye. Toi ítarar mossus ki? Toi yían fore zaiyóre hoi fariyum, aijjó lekin jong hótom no. Ehón mamala ki, Israile 1200 foijjonto zagat mare hámla goijjé Siriyar bútore. Mar báiyain ól, yían gom gorí buzíba hotá yían. Israile kiyólla hámla gorér? Israilottú kiyólla feth hoóñr? Israil ehón perecani de ki, ziyán niki mulkor Cam asé, yían ziyán niki Siriya asé, yían óilde Israilottú bicí zorurot. Kiyólla? The Great Israel banai fare billa buli tará yíanottú cúru goríbo de. Israile Siriyar agotí kobza goríbo, almost Golan Heights, enda Tehran, aró bout kessú zagar nam ókkol asé, íinoré kobza goijjé. Yar fore zaibo de Irak, Irakoré kobza goríbo, Irakoré yó de kela bento goríbo. Kela bento gorí bade hókumotoré faldai di félaibo, ziyán Iranor torfótti elan gorí di. Ankorib en ekkán proposal aníbo hone White House ottí, American ottí, Irakor lai. Same Bashar al-Assad or nani kela bento gorí dibo, héçe yó de same mamala yían óibo. Endilla 11,000 foijjonto force, ziín niki atongobadi hoile hoó, ISIS, ziínoré niki USA de, Israele funding de, faler. Toi tarálla tará zaré saá tará atongobadi banai fare, tará zaré saá tará freedom fighter banai fare. Mar báiyain ól, duniyat mare hókkor uore lore de íballá honó thíkana nai. Sirif moot, noile zalil beizzot, yían asé. Toi Israilor plan óilde ki, Siriyare mukammal kobza goron, yar forettí Irakore kobza goron, yar forettí Turkir hañsé aibo. Yar forettí Iran, Irak baze Iran loiyóre, Iranore toba goríballa kucíc goríbo, Iranor ziín niki nuclear base wagera asé, íinoré clear gorí félaibo, yar forettí Turkir uore cúru goríbo. Mar báiyain ól, ehón onora ítar mossus udda yían, Israilor mossus udda yían de ki, íte Middle East ot mare ze zaga ókkolot mare ehón lorai gorer, zaga iginore kobza goríbilla lorai gorédde íte. Hánnasun foicá beci óiye de. Nizor decóre rest loi baade edún fight goron, edún foicá hóroca goron. کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا۔ Itattí lagedde ki zobin igin. Kiyólla tará dórmor kitabot mare liká asé de ki, ziín niki Middle East ot mare zagar nam dóijje onoráre, héndilla Lebanon, héndilla Filistin, héndilla mane ki Misir, Jordan, Egypt, yar forettí Syria, Turki, Iraq, Iran, iín óilde itar main zorurotor zaga. Dojjalor agotí cis igin itattí aái zagan foribó, duniyar mare tar rac gorí feran foribó. Iín mor báinol tarár kitabot mare, iín tarár aiyó asé, tarár dórmor kitabot mare likí de cis igin. Ódode same 1200 zagat mare zodi agar zodi attack goijjé óile Siriyat mare onorá báfo. Zaga iín mare mariyóre bom borbad goijjé de né? No. Siriyar fighter jet, aircraft, helicopter, héndilla hátiyaror factory, containers, base, ziín ziín zoruri zaga asé, beggúnore mari toba gorí félaiye. Balki Iron Dome or defense system ore dó mari toba gorí félaiye. Onorá báfiso, itar irada, hondilla bura irada diya. Toi eçe ziín niki ehón rebel asé, ibá loiyóre, ibáye ehón warning di félaiye, Demesh ziyán asé zaga, yíanor uzu, tuáñra 10 kilomitar tak, yáto 20 kilomitar tak goi, yáto 40 kilomitar tak goi. Lekin ar muúmikká aibílla kucíc nogoríbi, yían amáre muk báñgi juab diya zaibo. Toi taráre to tará thau fengo. Zeçe bútore mor báinol, cis igin amáre buzíte beci muckil. Cis igin amáre eçe bútore tinnúa group. Eçe uggúa sóiyi group. Ziín niki Bashar al-Assad or opposite group. Zibáye itar sorkarore bilkul fosón nogoré, kiyólla itar sorkare beci zulum ókkol goijjé. Same Sheikh Hasina nane beci zulum ókkol goijjé. Héndilla 10 bosóijja fua, 15 bosóijja fua protest goijjé de, tar hélaf abas tulle de, golai baade zindigi dó bodoli félaiye. Beci maincóre mental torture, héndilla depression or mare dhali di félaiye, héndilla mental torture gorí baade, héndilla mari félaiye. Beci beci manúic ókkol. Manúic ínore gola, hoçé gola honikka nisine. Ebar mare hínti 4000 foijjonto manúic nilaiye mor báin. Toi ítar uore Allar laanot, Allar gozob foijjé. Toi balki yíanolla buliyóre, zibá opposite party asé, ibáye muke yíanor intezar gorí dekí. Toi eçe bútore group tinnúa, ducmon ókkolor group duwa, uggúa sóiyi group. Añí onoráre foillar video t hoiyí population musolmanor, sunnir population beci Siriyar mare. Sorkar honnúa Ciyai. Toi kafer mucrik ókkole faida ki loi tule, Ciya loi edde sunnir yíanot mare faida tuli. Mor báinol. Ehón arátti cis yían gom gorí buzán foribó, Iran, Russia fissá kiyólla aizar. Irane satellite loiyóre foilla hóbor zanaiye, tor uore ek macor agotí hoiye. Tor uore endilla endilla mamala óibo. Tui yíanot mare ki gor? Toiyari gor. Yíanot mare tui yíanottú keéngoríyore basi faribi. Lekin tarár bútore behes óiye, Iran loiyóre Siriya loi. Yíanot mare te hotá no mane. Ódode notija. Mor báinol, iín ek macor agotí hoiyé de mamala iín óibar agotí. Ehón ceasefire gorí mottor Lebanon mare 3 dinor bútore onorá sona kel kéla di félaiye. Israelor kofi agency ókkol duniyar kuna kuna ziyán mone hoó yían gorí fare tará. Technology tarár hátot mare, tará solar de. Onorá añára ziín niki video ókkol banar, onorá sorin beggún tarár hátot mare. Ki gorér, ki no gorér, tará te zibáre dóran forer íbar uore begiya goré de, track goré de mor báin. Toi Israelor mossus óiye de Siriyare fura mukkammal kobza goron. Héndilla Siriyar zeduggún hátiyaror jinis asé, beggún toba gorí félaiye. Kiyólla Siriyar torfottí ziín niki ehón gura gura songothon ókkol, group ókkol asé, iíne plot war gorí no fare. Gale to domki fottí zone di fare. Hakikot domki dibilla cokti no laibo, defense system laibo, aircraft laibo, zendilla niki Gaza Hamas ottí nai kuc. Sirif hodún rocket mare, hodún gura gura drone ókkol mare. Ín loiyóre bor boli loi faribo né, mor báin? Tarforeyó, alhamdulillah, tará failleyó hodún manúic song song ói giyói. Lakor uore manúic duniyattí hámica lagiyói. Ar hodún manúic muckilator halotot mare. Toi same Gazar nani gorí félabillai Siriyare, ítalla mari 1200 zagat mare maron hoddé mamuli hotá no. Ítar mossus uddúa íte hánna sun, edún fucá hórca gorí, edún mane ki time hórca gorí, kiyólla ín goré? Ítattí fura kobza gorán foribó Siriyare. Toi bade íte Irakore kobza goríbo. Ín tar plan ot mare. Tarár kitabot mare ín liká asé. Mor báin ol. Ítalla mor báin ol ehón buzá zadde ki halot, Middle East or halot. Aijjó cánti no, aijjó gorom. Tará foila uitaré to Bashar al-Assadoré to duraiyé, dáfaiyé. Toi tará ziyán báfe yían no. Ere yían to ekkán no state, bouttan state ar bútore Hama asé, Homs asé, héndilla Belad asé, héndilla Demesh asé, héndilla aró bout zaga ókkol asé tarár. Aleppo asé. Anyway, cis ín kiyólla mor bái ókkol añárattú buzí billai cis ín mare. Manúic beci tang ói giyói, beci perecanit fori giyói Bashar al-Assador hókumotor uore. Toi íte to fana loi giyói CSKA Moscow mare, Russia mare zaiyóre. Toi íte to era refugee boniyóre táke. Ítar zin niki sát diyé de manúic ókkol asé, ínore cuni cuni baade guli sára mare fán mari mari, rastat mare, foñtot mare, hospitalot mare, góror bútore, duanor bútore, toba gorí felan. Mor bái ókkol. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame mana gorí di, gura fuain bura no maribi. Jongot mare thík asé ducmoni. Ar maincór muúntu zedún tará giya ókkol gorér, héçe bútore group, onora cín gorí no faribá, beggún mujahidin onnán. Beggún Arobi zuban, keéngorí cín goríba? Ki sóiyi ki golot, malike behétor hoi fare. On hodún maincór jan zargói, hodún manúicoré kidnap gorí felai. Ek ekzone ekkán ekkán state loi bile boi táke. Israele to fura loi bile fura toiyarit mare. Israel to almost lagi giyói jongot mare. Israelore warning foijjonto di fele ítara. Bas añára torare hoóir, tui fissá zaile zagói. Toi mor hazarot ol, ín Middle East or halot. Toi ehón ankorib Gazat mare ceasefire hoibar alamot beci. Toi Hamas yó kessú corot ókkol likké, Israel loiyóre, Israelor hostage ókkolore wapes dibo, permanent olla ceasefire goraibo, kessú zaga Israelore don foribo, ín aró fura mane ki hotá complete ói aile, toi onorare cis ín zanai diyum. Toi ehón mor hazarot ol, Russiar mane force ókkol fissá giyói, Lebanonor, sorry, Iranor force ókkol fissá giyói, ehón halot full mane ki goromor halotot mare Middle East ot Turkir Tayyip Erdogan yó, zin niki tar team ókkol asé, zin mane ki cis yíanor mare hissá loiyé, te mor bái ókkol ekkán cis añár nozoriya, añár opinion riya ektelaf gorí faribá. Zin nai onorare hotá hoir, ere bútore kessú kessú hotá añár opinion hoi, sóiyi golot onorar háte mare en ekkán añár opinion, añár nozoriya wa. Toi hár cis mor bái ókkol zin onora añára dekír, hobora hobori hode gin, halot halhali hode gin, ehónor bútore bodoli za. Honikka dil bori no accíl de ki Asad hótom ói zaibo, diyan Asador sorkar. Honikka dil bori no accíl. Toi Sheikh Hasinar sorkar hótom óibo de honikka dil bori no accíl. Mor bái ókkol, Min Aung Hlaingor sorkar bori, Aung San Suu Kyi'r sorkar hótom óibo de honikka dil bori no accíl. Sri Lankar sorkar honikka dil bori no accíl. Toi Allah saile mor bái ókkol, Allattú to hono muckil nai. Zalimore hondilla torika loiyóre mor bái ókkol mare de onora. Zalimor saza duniyar uore hámaka mor bái ókkol. Toi yían mare añí onorare cis ín óilde duniyabir hóbor. Toi dini hóboror uzu añára kessú zai. Kessú nojowan ókkol ehónor woktot mare behuda cisot mare thaim borbad gorí felar. Bicéc mane ki ma baf ókkol perecani. Hár górot mare. Decór bútore asé de ítara yó, decór baáre asé de ítara yó perecanit mare, fozzí endilla. Zi táile zíyor perecani, fuain táile fuaindor perecani, yáto zi yó asé, fua yó asé, duní zonor perecani, hár ma baf. Mor bái ókkol, kiyólla? Yíanottú añára keéngorí nejat fai? Aijja añárar thaim fura borbad ói zargói de hoçé? Social mediarot, mobailot, internetot, computerot, iPadot, laptopot, PCt. Mor bái ókkol, age manúic ókkol sinimat mare zaiyóre endilla gandigi kuac ókkol fura goittó, feeling son, burai ham. Ín aijja ehón hátor uore ói giyói. Aijja 100ot mare 99%, 1% be cis ínottú dure de. 99% cis igínor cikar boni giyói. Ki hátor uore burai sar, ki mane ki sukor uore burai gorer, ki zehenor bútore burai gorer. Mailafuain mailafuaindor boitta, morotfuain morotfuaindor boitta. Honikka basi no fare. Mor bái ókkol, Allah taala añárare dabai dahái di. Añára keéngorí basiyum burait. Añára rait din, hé? Niyos no táile zendilla body ham gorá eri di fela. Body hárkot no gore. Mobail sára añárar guzara gorá eri di fela, mor bái ókkol. Mobail no táile ebbare lac body nani ói zagói. Mobail hátot aile Zenkán ruh asé fán bodit mare, héndilla ói giyé añárar hál. Dhulunor fua foijjonto, hár zon, bura, juwan, gura, fottí zon. Mar báin, aijja kiyé héçe bútore goloti estemal gorér, kiyé sóiyi estemal gorér, kiyé bála cis yó sar, kiyé bura cis yó sar. Mar báin, onora báfi só. Mar báin, aijja añárar zindigire añára nize bade toba gorí félai. Aijja añára fottí zon perecanit mare. Nizor family member ókkol loi. Yalla. Engori kiyólla perecani añára? Perecanire añára dawot di di tala. Agar añára zodi kúcire zodi dawot ditam, incállah Allah pake añárare kúci ata goitto. Añára zehón perecanire dawot di, Allah pake añárar matár uore perecani rasta kúli di félaiye, perecani zor fore fán fore añárar matár uore. Kengori ore añára inottú chutkara fai? Allah subhanahu wa taala Kuranot mare formar, hóde tuáñra nomazore, tuáñra zodi agar zodi huzu khushur sáte zodi nomazore foro, janala nomaz zodi foro, zendilla niki fotor bak, real bak, fotor bak kuccu gorí no fare de, yián uggwá gura fua, iddu asé na gura fua, zaiyóre dóri fare. Real bak ziba asé ibare pinjarar bútorottú zai saito de dóra. Kiyólla? Itar dobdoba, itar himmot. Aijja añára fotor bagor mesal añárar nomaz. Fotor bagor mesal añárar nomaze añárare ki no gorer? Allah hoódde Kuran, tuáñrare tamam buraittú basaibó de, tamam naformanittú. Zendilla bonda ól, tuáñra mane ki mobail sára gúm zai no faror, mobail sára hána hái no faror, mobail sára ma baf loi hotá hoi no faror, mobail sára honó ekkán jinis gorí no faror. Hé? Tuáñr rait furai zargói, tuáñr din furai zargói, tuáñr familir bútore perecani, tuáñr fua, tuáñr zi, tuáñra beça beçi, aijja beggún ocánti. Inottú basibálla tuáñra zodi agar zodi fañs ottó nomaz, janwala zodi nomaz zodi foro, Allah subhanahu wa taala tuáñrare ki goríbo? Tamam fahisha ókkolottú, tamam burai ókkolottú ki goríbo? Tuáñr nomaze tuáñre basaibó. Nomaz óilde Allah se lene ka naam. Sahabaye keram ajmain ókkole cóñçottú cóñço, mazilattú mazila, boddattú bodda, zetónor mare ze ciz zorurot, ohón ohón, honó ekkán zodi tokaza zodi aiyé de óile tarár hañsé, foren uzu banai felaibó. Uzu banai mottor janamaz bisaiyóre tará ki goríbo? Dui rakát nomazore banibó, dui rakát nomazor niyot bandibó. Yar fore nomaz fori bade ciz yián hásil óiye né no saibó. No de óile de añár nomazot mare homi asé. Nomazore zeéngorí foram foitto eéngorí no fori óibo añí. Duibara nomazore forito. Duisara bar no fade óile tesara bar forito. Tará nomaz foitto de mor hozorot ól niyot bani mottor faik foijjonto daiyóre tarár gat mare, matát mare aiyóre boito. Zarra barabar udda gar endilla no loraito. Gas buri tari faike fekán udda gorí dito. Inore hoó de janala nomaz. Aijja añára kiyólla kuráiye adár hafan nomaz, kuçor kuçor mariyóre 5 minitta nomazore 1 minitot mare óile ógoi, no óile tógoi. Mor hozorot ól, tamam musolman aijja musibotot, perecanit, muckilatot, ocántit kiyólla? Beggún burai naformanir cikarot fori giyói, mobailor cikarot fori giyói añára. Aijja añárar nomazor bútore jan nai. Aijja añárar nomazor bútore jan nai, mor bái. Nomaz Allah se lene ka naam, Allattú mag, nomaz fori Allattú mage de. Nomaz no fore de honikka nai. Tarforeyó faidattú háli. Alhamdulillah, nomaz no fore de beci hom manúic. Tarforeyó faida no. Kiyólla? Tuñí to fañs ottó nomaz to tuñí daily foror, day by day foror, time to time foror. Tuáñr nomazor bútore ki homi asé tuñí cek goijjó né? Tuñí to góror bútore hár ekkán jinis cek goijjó. Tuáñr jisimor hissát mare zodi tuáñttú toklif lager, fet hoñrar, ga hoñrar, suk hoñrar, matá hoñrar, hát hoñrar, theng hoñrar, tuñí ki goró? Turan dhaktoror hañsé zo, tuáñttú ziyán mane ki komzur óiye, ziyánot toklif for, yían tuáñttú yad táke. Tuñí Allattú magodde óile zodi tuñí Allah subhanahu wa taalar hukumore zeéngorí manan foribó, zeéngorí foran foribó, eéngorí foijjó né? No foró de yíanolla noni aidde tuñí no faidde. Mor hozorot ól, yían attú sinan no foribó né, jisimor hissar bimarire añí sini faridde óile, góror halot sini faridde óile, baáror halot sini faridde óile, malikottú mage de ham yían kiyólla sini no farir? Mor hozorot ól, aijja rait din jisimor bútore zeton ruh táke, hé, héton jisim yián hárkot goré. Zehón ruh nili zagói, jisim yiánor ar honó dam no táke. Aijja añára mobail sára, héndilla mobail, iPad, laptop, TV, PC, computer, zeto rohomor teknoloji cis asé, ín sára aijja añára guzara gorí no fari. Zendilla jisimolla buli ore ruh zorurot, aijja añárattú zindigi yiánor mazé guzara goríbolla mobail zorurot. La hawla wala quwwata illa billah. Mor hozorot ol, Allah subhanahu wa taala duniyar mazé añárare diyé de, mor hozorot ol, añárar mon mani añára aiccí de no. Allah subhanahu wa taala te añára honikka hono request goijjé de no, musolmanor fetot dibillai, musolman banabillai, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot banabillai, hono añára request goijjé de. Allah subhanahu wa taala añárare raham karam doya goríyore musolmanor fetot mazé diyé, musolmanor farat mazé foida gora báiye, mosjidor maholot mazé foida gora báiye, Islamor nam diya báiye, sáte sáte kuza sára, maga sára, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiye, ze ummot zetokkon foijjonto hisab kitab bade jonnot zai no fare, héton foijjonto hono nobir kom zai no faribo. Mor bái, aijja añára hár górot mazé hár zon perecani. Mor bái, e perecani yiánottú chutkara faiyum de keéngorí? Rait guñça furai zargói, mobail kúlli, raitor 10, 11, 12, guñça fozoror azan foijjonto, fozoror azan der, tarfore mobail zehón furai giyói, charger furai giyói, battery charger dhali di, charger dhali di bade aró mane ki continue cúru gorí di. Allahu Akbar, Allahu Akbar azan der. As-salatu khairul minan nawm. Aiyó, gúmottú boro nomaz behétor. Mor hozorot ol, aijja añárar hon halot? Eçe mobailor charger furai giyé de yián yad asé, uçe gúmottú boro nomaz behétor yián yad nái. Uçe malike dhaker, aiyó, tuáñra kamiyabi zodi hásil goitto mone hoór, hayya alas salah, hayya alal falah, aiyó, tuáñra nomaz fori kamiyabi hásil goró, kamiyabi hásil goríyore nomaz foro buli no hoó. Mor hozorot ol, azanot mazé añára fottí din repeat gorír ki no gorír? Hayya alas salah, la hawla wala quwwata illa billah. Yián kiyólla añárattú repeat gorán fore de, mor hozorot ol? Azanor juab kiyólla don fore de? Aijja musolman, mashallah, fottí zon añí óite, onora óite, mashallah, nomaz forir. Mor bái ol, lekin nomazor benefit, faida no far. Nomaz fori bade yó dode naformani, raitbor mobail loi, raitbor computer loi, raitbor PC loi, raitbor game loi, raitbor film loi, raitbor gana loi, raitbor behuda cis loi, raitbor hóraf film loi. Mor hozorot ol, aijja nojowan ókkolor zindigi bicíc borbad ói zargói de mobailor bútore, fahícar hamor bútore. Allah pake hoódde ki, tui nomaz zehón eri dibi, tore añí mane ki perecanir rasta gorí diyum. Tui zehón nomaz no foribi, tui fahícar zagat mazé foóñsibi gi. Tamam fahícattú basa dibo óilde ki, sola, nomaz. Mor hozorot ol, aqimus sola, tui nomazore kayem goró, nomaz foroiya bono, tuáñr ahalore yó nomaz forobo. Mor hozorot ol, aijja añára nomazore zodi, agar zodi añára zodi routine hísabe zodi foritam, mor hozorot ol, aijja añárar uore Allah subhanahu wa taala zeddún perecani, zeddún fahíca cis ókkol aijja añárar fua, zendilla añárar nati ókkole añárar fuainde gorér, mor bái ol, ín beggún hótom óibo de kiyót? Nomaz. Zehón nomazore tui edde zehón eri di félaiyi, fahícar rastat mara onor dañte ki on foijje? Entry maran foijje. Kiyólla? Nomaze tuáñre fahícattú basaibo hoiyé de. Tui zehón nomaz eri di félaiba, tuáñre ki goribo, mor bái ol? Nomaz zehón eri diba, tuáñttú fahícar zagat mara zagan foribo. Ítalla Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore fañs wokto nomaz woktor uore bajamator sáte, huzu hucur sáte fori faribálla toufik enayat formok. Amin. Mor bái ol, zedún nojowan ókkol, zeto rohomot tuáñra mane ki burai ham gorór, thík asé, goró, Allah pak maf goríya, Gofurur Rohim. Allah hoódde ki, banda, tui zettór guná goribi gor, bas hulus niyot loiyóre touba gorar. Aijja gunáre endilla zoldi gorí gorí, mor bái ol, toubare aijja zen ken guná no gorí fán goríyóre touba dó no gorír, mor bái ol. Touba zoldi gorán foitto de, gunáre fes gorí gorán foitto de. Aijja añára guná endilla tezor sáte gorír, goñçe thaimottú boro tez guná gorí de, mor bái ol. Mor bái ol, aijja añára, añárar life, añárar zindigi tabahi barbadi yiánor zimmadar óilde añí, onora. Mar báin ól. Hé? Allah tin gori magidde nomaz fori bade yó Allah añárare no der. Añárar nomazor bútore ki hámi asé, ki kotahi asé, yián check up goijjí né añára? Mar báin ól. Hop asé na ziya musolman? Fojoror nomazot mare. Bura bura zigin keñlot loi uzu óite no fare. Hé, hín zadde. Zuhur ottót aziya duk gorí rait din bór roitor goromot mare. Zuhuror boktor agoti 12 baze belthíkor boktot húndala gorom. Gorom ín uddá goromor nani no lage. Hé, ham gorí fari. Boddo boddo ham, húndala hard work. Lekin nomaz gán foron hamottú boro aró beci ki ói zagói, uzon ói zagói. Lekin mor báin ól, onora añárare Allah subhanahu wa taala zedún tuáñra añára gorír cisiginor waja ki? Onora añára nomazore cúri di ditolla. Nomazore zehón one dái sóiyi bábe zehón foriyón, janwala nomaz zehón foriyón, Allah zindala nomaz kobul gore, híndala nomaz zodi Rosul sallallahu alaihi wasallame nomaz zeéngori foijje, héngori cíkiyore foriyón, incállah Allah subhanahu wa taala automatic gaa dúli zindala hosara zagói gattí, híndala automatic one daáñtti zedún fácai cis asé beggún zaibo goi, mor báin ól. For aile mottor andarore zagói hoón no foribó. Tuñí zehón hólus Allah pakor hañsé touba gorí feliba, zehón tuñí nomazore thaimor uore foriba, nomazore zehón ehemiyot diba, Allah subhanahu wa taala tuáñre ki goríbo? Zedún tuñí fácar mare dhufi táikko, fácar rasta ókkolot, ín beggúnore Allah pake sáf gorí dibo. Mor báin ól. Ítalla mor hozorot ól, Allah subhanahu wa taala ti nomaz foriyóre Hozorot Ibrahim alaihissalame Hozorot Sara alaihissalam, ziba niki Ibrahim alaihissalamor zouja, añárar ma, mor báin ól, baccaye bottomizi goitté sai, du rakát nomaz fori Allattú maigge, Allah taala izzot diye, mor báin ól. Sáhabaye keram ókkole nizor zorurotore fura goijje, nomaz foriyóre Allah ítarare zorurot fura gorá bái, mor hozorot ól. Aziya añára nomaz gán sirif jumat mare foridde híndala zodi añára zodi fañs ottó nomaz zodi foriya bonitan, mosjid asé de ín loi de no kulaito. Aziya musolmanor góror bútore aziya mor báin ól, ki hoiyó? Hár zon perecan. Hár górot mare. Dui zon táile dui zonolla perecani, tin zon táile tin zonolla perecani. Kiyólla? Perecani añára nize baze perecanire dawot di, táile perecani añárare estokbal gore de, mor báin ól. Agoti añára beggúnottú Allar hañsé touba goran foribó. Allar hañsé cúkur goran foribó. Cúkur kiyór hoó? Alhamdulillah. Tarif gorir Allah. Nomaz duwa sára, mor báin ól, Allah kobul goríbo? Kafer edde musolmanor dormiyanor mare farak goijje de sirif nomaz no ni? Holla sára insan boni no fare, nomaz sára kengori musolman bonibo? Aziya hodún musolman benomazi aziya. Mor báin ól. Aziya górot mare hána zodi bála no, yíanolla hoijja gorí beçi loiyóre, fuaindólla hoijja gorí aziya ham no zar. Aziya górot honekkán zodi uñre nise ói dóile yíanolla buri fight gorí. Lekin górot mare dui zon asé, tin zon asé, nomaz foijje né, yíanolla honodin guccá no gorí. Aziya beçir demand fura goijje, fuaindór demand fura goijje. Aziya fuain gínore honodin nomazolla, beçire honodin nomazolla, honodin awaz tulí de asé né, dawot di de asé né? Mor báin ól, zindigi yían añárare Allah pake diye de bigot mare, mor báin ól, kuza sára, maga sára, añárar zindigi no yían. Yíanor malik Allah, zindigi yíanor. Ín beggúnor hisab don foribó, mor báin ól. Ítalla Allah taala tamam musolmanore fañs ottó nomaz boktor uore bajamator sáte fori faribálla toufik dók. Mor báin ól, nomazore ki gorí? Focus gorí. Tuáñr fuare, tuáñr beçire, tuáñr górot fuaindóre, ó fut, fáca ham ín no goris, rait bór ín no goris, uin no goris. Sirif nomazolla Allattú dua goró, fuaindóre fañs ottó nomaz forabó, tuñíyo nize yó foró, tuñí no foró dóile tuáñr fuaindóre, tuáñr bibire kengori foraiba? Tuáñtte nize nomazi banan foribó. Tuáñr bútore agoti bála amol nize, tuáñr bútore agoti an foribó. Toi tuñí ar ekzonore bála amol yíanor dawot di faribá. Mor báin ól, Allah taala tamam musolmanore fañs ottó nomazore hár halotot mare fori faribálla toufik dók, mor báin ól. Mor hozorot ól, nomaz Allah subhanahu wa taala duniyar uore zedún hukum ókkol nazil goijje, Hozorot Jibril Aminor rata nazil goijje, wahi loiyóre. Lekin nomazore Allah subhanahu wa taala Jibril Aminor rata, Hozorot Jibril alaihissalamor rata nazil gorá bái faitto ki no faitto wahi loiyóre? Faitto to. Kiyólla Allah pake nazil no gorá? Mehracot mare Rosul sallallahu alaihi wasallamore face to face Allah pak loi didar gora bai gift, hadiya hísabe diyé de. 50 wokto nomazor mare finally fañs wokto nomaz. Ze fañs wokto nomazore mukammal adai goribo, manúic íbare Allah subhanahu wa taala 50 wokto nomazor sowab dibo, alhamdulillah. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallam Mehraj Corifottú zehón aiccé, Yahudi ókkole hoóhi gorér, hóde ki faiyé, házana faiyé niki hóde, musolman ókkolor nobiye hóde, házana faiyé niki, héndilla hoiyére tarwa gorér, tec mar. Lekin ki hoiyé, liki óiye hóde házana no, hóde Rosul sallallahu alaihi wasallame házanar sabi faiyé de hóde. Ki hoiyé de? Házanar sabi, nomaz. Aziya íba óiye de tamam házana ókkolor sabi óiye de nomaz. Hof asé na aziya? Nomazore focus gorí de. Cóñço cóñço cisore aziya focus gorí. 5 minit fojorot, 10 minit zuhurot, 10 minit asor, 10 minit mogrib, 15 minit eca, 20 minit. Zara zikir no goré ítarallai 10 minitor dóre enough. Farbain. Aziya añára nize baze, zani fúni baze, musibotot, muckilatot, perecanit fori gelam goi. Lekin añárare malike zanai de, tuáñra tamam buraittú basaibó de nomaz. Tamam burai cíñorore hótom goribó de kiyé? Nomaz. Nomazor bútore sirif nomaz foille noóibo. Nomaz to añára yó fori. Odode burai gorer nomaz fori bade. Nomazor bútore bare 13wan forosore check up goram. Zendilla dhakthore zai mottor pressure ore goti, blood pressure ore ki gore? Mafe. Marben. Aziya tui hé aito fottí din forer, tarfore yó faida no fa. Sam foribo añára. Añí finní di hór hono pak nei. Hór pak, zaga pak. Hé? Nomazor zaga pak, hór pak, ga pak. Tinnan pak. Héçe bútore. Añár ga napak né pak, yián añáttu sinam foribo. Pak keéngori óibo? Iín añí ar ek part ot incállah buzái dim onoráre. Nomazor bare bútore 13wan foroz beci important cis. Yar fore te añárattú hór finní diba. Pak né, macállah, notun hór ainní diya. Hono hárami fucá loi ainní niba. Dóka di hono juta futa hoiyóre hono besa kina gorí híntu hono ainní né. Farbe na. Háramor bútore goli. Háramor hór finní dóile nomaz kobul no gorí. Ga pak no dóile nomaz kobul no. Yar fore zaga pak no dóile nomaz kobul no. Farbe na. Toi cis ín incállah onora comment ot mare hoi aiba. Onorattú zodi endilla video lage dóile onora hoi aiba, incállah onorare time or uore incállah cis ín zanai diya zaibo. Mor hozorot ol, bas onorare sirif añára duniya duniya hoi hoiyóre hoddúr dur aiyóre foóñssi giyé mor báinol. Ar beci deri nai, óinor thalor mare foóñsi bille. Ei zodi añára zodi húñc no di óile, ar húñc óiyo no hoó. Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam ore hoó de, "Ai nobi, tuñí yó jahannamor onottú baso, tuáñr ahalore yó baso." Yián añárare hoiyé de mor báinol. Háli añí basile no óibo jahannamottú, añár ahalore yó basam. Mor báinol. Allah taala beggúnore moutor agotí Allah pake moutor samanore toiyari gorí, fañs wokto nomaz woktor uore bajamator sáte adai gorí, Allah pake fottí zonore kalimar sáte zai faribálla toufik enayet formok. Amin. Zedún duniyat mare Allah pake horotal ókkol soler, hár horotalore Allah pake hótom ata gorok. Amin. Allah subhanahu wa taala zedún musolman perecanit mare asé, beggúnore Allah pake hedayat ata goríyore Allah pake sukun ata gorok. Amin. Zedún añárar freedom fighter, zedún duniyar kuna kuna mare Islamor freedom fighter ókkol, zine dinollai, nizor mofotollai no, din baki tákibillai, din duniyar kuna kunat foóñsibillai, din baki tákibillai duniyar kuna kunat zedún freedom fighter ókkole mehénnot gorer, Allah pake tarar janot, malot, amolot, ibadotot, takotot borkot ata formok, modot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Zedún zalim ókkole dini Islamore hótom goríbilla kucíc gorer, jasusi gorer, goddari gorer, Allah tui tarar hókor uore hedayat rakó dóile tui hedayat ata gor, hedayat no rakó dóile tarare tui hálak gorí fela. Amin ya rabbal alamin. Gazar de Filistinor mozlumor uore Allah tui raham forma, karam forma, tarar zedún duniyat giyói, tui behétor hoi farat Allah, tui tarar sáte accá mamala gor Allah. Ya Allah, zin asé inore tui hefazot forma, inore wapes, hoiya huwa cisore wapes ata forma. Amin. Siriyat mare ya Allah, ze halot soler, halot ennan, ziyan behétor óibo ummoti muslimar lai, yián tui faisala gorí de. Amin. Mor hozorot ol, Arkanor zobinot mare asé de Rohingya ókkolore Allah, tui asmanor musibot, zobini musibot, Kulle musibotottí, hósusan cóitan edde ducmonor musibotottí hefazot formok. Amin, ya rabbal alamin. Allah taala beggúnore za kessú hoiyí sóigan fúni amol goríbolla toufik douk, mor báinol. Te hás gorí dua goríba. Onorattú hóbora hóbori dito mone hoódde óile, sóiyi sóiyi hóbor, onora nombor ibát mari diba, incállah. Añí ibát mari kol wagera no mariba, añáre lok no faiba. Te añí zetó nombor ibá kúliyum, hetó nombor incállah onorar loiyóre cisi kinai, kintu note goríyum, hár hono hóbor añí tuli fari de hén no, mor báinol, añáttu edún hono cómoi no táke. Bicí duk mehénnot gorí onorar hañsé uggúa video, bas, hók buriyóre buzí, Allaré razi goríbar niyot óibe, onorar hañsé aiyóre háziri di di mor báinol. Ar zanoiya buri no tariba, ar uggúa kabel insán buri no tariba. Onorattú boro bicí niroc, uggúa komzur mor báinol, uggúa hádem hísabe tariba mor báinol. Allah taala añáráre za hoiyí sóiganoré fúni amol goríbolla toufik douk, goltiganoré Allah maf ata formok. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.